Витри-витрипе хыр тӗмӗсем. Шупашкарти вӑрманлӑхра 2 ҫул ӳснӗ тымарлӑ йывӑҫ тӗпӗсене Раҫҫейри «Вӑй ил, вӑрман» акцие хутшӑнса Йӑлӑмра лартаҫҫӗ. 2010-мӗш ҫулта пушар тухнӑ вырӑна тасатса чӗртсе яма тӗллев лартнӑ пухӑннисем. Пушар 10 000 гектар лаптӑка сӑтӑр турӗ. Хальлӗхе 7 000 гектарне тасатса пӗтертӗмӗр. 4 000 гектар ҫинче йывӑҫ лартнӑ. Ӑслӑлӑх организацийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Пушар тухас пулсан та йывӑҫсене сыхласа хӑварма пулать. Ҫак мелпе лартатпӑр малалла хырсене. Ҫутҫанталӑка юратакан 200 яхӑн ырӑ ӗҫ тӑвакан акцие кӑмӑлласах хутшӑнчӗҫ. Волонтерсен йышӗнче Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсенчен пуҫласа республикӑри влаҫ тӑвакан органсен ӗҫченӗсем таранах пур. Йывӑҫ тӗпне торф шӗвекне чиксе кӑлармалла. Лартнӑ чухне шӑтӑкра сывлӑш юлмалла мар. Йӗркепе паллаштарнӑ хыҫҫӑн пурте ӗҫе кӳлӗнчӗҫ. Кӗреҫе витре тытнисем хыҫҫӑн тӗм хыҫҫӑн тӗм ларса юлать. Вӑрман пуласлӑхӗшӗн шухӑшлакансем тар кӑларса ӗҫленӗ хыҫҫӑн 17 пине яхӑн тӗмӗ 3 гектар ҫинче вырӑн тупрӗ. Лартнӑ пур хыр та чӗрӗлсен кунта ҫур ӗмӗртен вӑрман кашламалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.